Pištilači, džinalija, madžuril, baručija, džambazija, topalija, sa o Roma familija, kolačil, konopari, korajar, magalari, maškar peste svako vera, jekh jekheske muj marela. Jo, elektronsko tano. Akava elektronsko tano, ko baterije. Ake, kana, kana, kana. Koj be? O vozi. Gelo mašinovođa, dikha le 50 metri amandar. Čine tu be odotar mastar mo vrda? Ma pištin, mangeo kako Remzija te pomni. Na be, ti kastar o vrda, e dvaja ljuma kate vrdaja bezobrazno. Ne tu e vrdaja, so ki krivo vrdaja voze. So isi vrska o vozi e vrdaja. O, ma vakera, ma, Rodžo, živ ti se. So? Džane so, vazdinge me živce ki benzinska da pumpa. Skupo dža o benzini. Baš skupo e be, skupo inela, nego o problemi tale čora bare, ej. Samo te gurinen pi roba. Džaj be me ki Makedonija čora, čak i iznenadinea la već. Ma te iznenadinea, džava ki benzinska. E? Kero pe šer budalo dvo rabotniko ki benzinska. E? Mange mi, so mange, vakerav ti kam čičo rezervoari, vakerav perle, no. Čiv be, aj, kaj džal, neka džal 5 litra, vakerav. Čiv leske. A gorivo. Jekh puti živina pe, pele, 5 kile, dži opre. Ama mangel te perel le mange da, soske? E, soske de, soske mange mi, soske da, savo? Vakerav so savo, pa gorivo vakerav kač. A dobro, 95-ka ili 98-ica? Dikha, mange da lavere to, odova bajati 95, 98, de javereske, de nešto potaze, 2020, 2021, na 98, 95, em odova buke. Na, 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 šukar akija o vreme da dela išareti deka nae ko šukaripe. Aj. So? Dikhe ko intermeco? E. Aj. So ulo be? Rodžo. A? Bašo duj masek smak sveta. So kere lafi be? Na kerav lafi, vakerel o intermeco akate. Ač dikha? Ake. Čače. So ka kera? Na džanava tuke, mo phral, ma de dela te o smak sveta. A tu sar ka kurtaline, a o? Sar ka kurtalina? Smak. Keda me romnja, me čhaj, me familija, dža mange za Germanija. Ka spasina ma. Smak sveta odova čhave. Naj zajebancija. So misline? Nego so mukljam tu surati ađa. So to surati ađa sar na tele. 180 stepeni na tele to surati. Sar buldogo uljan mange ko čhavija. A, te ove ko mo than be čhave. Tu da problemi isi ma. So problemija be? Rodžo. A? Džane okola, pače si okola so phirava? O, džanava Zorali. Zorali sar akhor, perun. Nali. E, Zorali. Džanava la, ama domakica čhaj da tani. Abe, domakica, ma Džanava me, sarine vakeren mange vaši late deka but tani domakica. Abe, domakica, Rodžo, ama vrtinela mange muabetija disave. So? Počmingja te kerel mange tri kora. Rodel tutar matičen broj li so? Na, abe, matičen broj. E, pa so? Počmingja nešto te vrtinel mange čhave, familija, ti rekov, mi reče, osetinava la taro muabetija, demek, šaj, me varem odova. A tu odma osetinđana. Kotar tu osetinđana odova? A mange li kao, me prefrigano be, Rodžo. Ha. Ne sum ja od čera be, dete be. Ja sum gradsko dete be, more. Da, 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 džanava taro Kočani sian, so? Kočani. Vaker. Osetingjum la taro, na vakergja mange direktno, nego taro muabeti odokolu, odokolu, demek, kao, džane, bukaj, aj ka iklova te beša te pija amenge nešto, ne, darica. Da, da, da. Bešljam, gledam ki picerija sine, ajde, kaj so biknena pica li? Oja. Džanava picerije. Da, i džanava, džanava. Piravno čhava Rodža. Džanava. Da. I, o, dobro, izvini. Koga me, konobar, vakerava, mene koga, pibaske nešto, ja, kada, so ka han. Me da, taman te phrav mo muj so te ka keda oj. Ni jekh ni duje konobareske. Familijarno pica. O, to, da, ta tu osetinđan odma deka nešto sumnjivo tani. Pa. Demek čim rodel familijarno pica, znači oj mangel te ženel pe tuja. Pa normalno. Te stvorinel familija, demek. Pa normalno. Džanava me. Ma, Pipin, pa sumnjivo manje, na, so si tu be, cevkaši, na, cevkaši, to, da. E, so? Na, dikhav tu, ma, Pipin, ma. Nešto prolepšinja, sar bronzeno boja kaliljan mange nešto. Misli ko solarium si, sine? Ma, na, džanava. Me lom na tatinđum, kar me sopa ko solarium. Si misli ko odmor? Na. Pa, so misli me, ko šlani li si? Ajde, ked, Rodžo. A. Ko tebe ko odmor? Ko more. Ko, Komore. Tu na džane sar me žmurinava, be. Na. Pa čhava me ko Egejsko more žmurinav. I? Ked phav me ačha Indijski okeani, keva, dikhav e Bobi, Radžu. So misle, me žmurinava. Au. Tu ka kere 12 satja me trin dive žmurinava. A odoleske? Daj, keva, bi daj dikhava filmi taro pani. I, bravo. Odoleske. Sa odova indijsko surati čhigja kalilja. O, čhave, ja me, kaj sijum si, sa sveto phira. Kote ko more sijan, a? Ko Kičevo sijum si. Kičevo? A ko Kičevo sijum sine, ko more. Rodžo, mange te nakhave mali mande tu, be. Soske, soj buti? Rodžo, ko Kičevo, sa o more isi ko Kičevo? Naj more ko Kičevo? O, Rodžo. Ko Kičevo naj more? Naj, milijarda posto. O, eske me zajebisajlum, eske dur sine mange i plaža, mange mudarđum ma peški phirdo dži ki plaža. Mi čhib dži kočija, mesla. Pa. Dokaljum ki plaža. Ama sumnimo sine mange, isi more, naj more, i plaža budo sine mange. Da. Odova problem. Nego so more, a to vas nešto. Ma, ma. E, so, ma. Taro vreme izgleda, reuma isi. Izgleda, pa dikh savo oblačno, Rodžo, vre. So tuke, so e vaste? Abe, akava nae od akana, od porano mange, ama džane dukha ma, gipsi isi ma, ko trin thana phavi. Ko trin thana phagljan to vas? Oja. Ko trin thana? Ko trin thana tano phago. Me to vas, a tute nikad naj te stupinav ko odola trin thana. Kaj so phagljan to vas? Verujn. E pa. A o more bruka kova sine, kova dive te kerav tuke, Rodžo. So desisajlo mange. So be mo? Džane, me meraklija palo fudbali, Rodžo. O, sine finale, evropski šampioni, Liga na šampioni. Da, Liga na šampioni. Džana me pratina vaterpolo. Na be vaterpolo, fudbal. O, fudbal e, o. Fudbal, Manchester City, Chelsea. Ne, sine bršimo, no, leske. Na, be, geljum te dikhav finale, khere. Oja. Fudbal, pašljum mange ko kreti, pružingjum ma o daljinsko, tak, tak. Pa, ama. Ki daljinsko isi tu? Ama te, ama. O, tu barvalo si, abe, čhave, a či isi tu daljinsko ki televizija. Pružingjum pe, dikhav fudbali, ma te avel te gogjate. E. Kada mukljum la jekh. Bravo! So šutirinđan ko goli? Na, be, mukljum, na, be, palaldan mukljum la jekh. Rafali. Ama i sova kergjum la prča. Aman be čhave, panda šunđove. Prča, prča geli sova. Aman be čhave. Počmingja te khana. A beljake ko dova momenti, Rodžo. E. Sar mukljum la o zvono. Tringen, tringen. O, misafira. O, vakera, kaj. Aha, misi, kaj ram ki septička jama. O, na, batalje. Ja, dikhava. Sik po sik lavo dova osvežuvač na prostor, dezodoranci. Pa šo... A, so kere pš, pš. E, pš, pš, pš. E. Ama okova šužo te mirisna borova šuma. Čak borova šuma. Me pa Fruškova gora koristina. Na, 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 Rodžo. Borova šuma, lelum. Šup, šup, šup. Prskinđa sa. Prskingjum, ao, sar khandov. Jekh prave te dikhav koj zvonela. Jekh prave udara. Prva dikhav o Kjamil. A kumave? Izvin. O Kjamili? O Kjamili amaro, ama. E, ko leskoro čhavo? Oja. O dat leskoro, so sine leskoro dat? Oja. A, džanava le. A, vakera Kjamili, ka gjam na tari godi, me misla, ko znaj koj galo akana. Džana, ajde, khuva andre, vakerava. Ajde te beša te dikhav fudbal. Ov jekh khujbe andre, aljum me da fudbali, mišim te dikhav, ka mezina amen harica. Khujbe andre, počmingja. So akaja borova šuma ko khula khandela, majko mu stara. A, osetinđa tu ovde ka tu, ko kerđan angleder, kerđan operacija. Dikh savo njuh isi e, savo sluh isi e čhave. Znači, sa ka muča, znači, ko oseti. Nego šun akari. Čitinđum ki novina, dena oglas. Soske tu na kandidirine tu, te javine tu ko i policija. O kaljarde. E? Denđe oglas. Oglas. Rodena jekhe murše. Krupno, sar tute. 182, kozom sian uopće? 180, 178. E, pa odija visina otprilike. Dobro. 80, kozom pharo sian? E, budala tu kaljaka, našti vakerav tuke kozom. 85? Nešto hari, više. Učo, so džal ko parkija, prastal palo džuvlja. E? Pa rodena asavke manuše. So na prijavine tu be čhave? Ki policija šuži plata dena, čhave, policija dova na e zajbancija. Prijavin. Rodena asavke manuše. Mande. Kozom tute učo, thulo, so prastal ko parkija palo džuvlja. Prijavin tu, plata nenormalno. Policija dova, mo phral. Ajde, me mora te džav tu, prijavin tu, letke, dikh o phral na misli, letke lošni pe, te letke šuži plata. Ako najsar. O, čhave, ja me, kaj sijum si, celo sveto phira džume. Kote, kote ko more sijam, e? Ko Kičevo sijum si. Ne, ale si. Hari, lasa. Se sluša li, be, glupo? Pa se sluša. Pa sve se sluša. Zdravo sarinenge, me sijum Fahrudin Dali. Znači, Hajgara Band Oficial DMC, šaj te phraven te dikhen sa lengere klipija so obeležinge nanazad nekobor berša, od 90-te na akari sa jate, pa me mislinava deka i me da sijum delo taro lengere snimke, i normalno sar sarinenge so čhivena subscribe isto agjaar lenge da. O čhave zaslužinena da. Pozdrav sarinenge. Čuminava tumen, Hajgara Band, mangava tumen. Pozdrav.